Tsawra ai KBC hpung masha ni yawng ngwipyaw hkam ja nga myit ga. KBC nsen mu na online TV lamang kaw nna, mungdan kata, mungdan shinggan shara shagu de chyam bra nga ai KBC ramma ni hte hkrum zup lu ai majaw, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai hku re. Dai na anhte rau hkrum zup ai aten, amyu sha lam hta tsap ai ramma ngu ai ga baw hte n-gun la ga. Anhte hkap la hkan sa ai hkalup makam gaw, kamsham ai ni yawng wang lu wang lang tsun shaga bawng ban lu ai hte, kamsham ai ni yawng gaw hkinjawng agyi re hpe kam ai makam re. Dinghta mungkan ga a ngwipyaw simsa lam, tengman tara rap ra lam, byin wa hkra galaw gun hpai sak hkrung na hpe madung tawn ai makam mung re. Hkalup makam a wenyi sak hkrung lam gaw, Karai Kasang hpan tawn da ai mungkan ga hpe shingkawt kau nna, sumsing lam chyu marit ai wenyi lam n rai nga ai. Dinghta mungkan hpe Karai Kasang sharawng awng ai wuhpung wuhpawng byin hkra galaw let, htawm hpang prat a sumsing janmau a matu shakut sa wa na lam kam ai makam re. Dai gaw, Chyum laika hta madun ai anhte a wenyi sak hkrung lam hte, amyu sha lawt lu lam hpe rau chye na hkap la ai lam re. Dinghpring ai, tengman tara rap ra lam hte simsa lam gaw shada bum nga ai. Shakawn Kungdawn 815, daw kaji 10. Anhte a mungdan hta simsa lam n lu ai gaw, tara rap ra ai lam n nga ai majaw rai nga ai. Simsa lam gaw Karai Kasang kaw nna sa ai rai nna, tengman tara rap ra ai lam gaw Karai Kasang shinggyim masha ni kaw nna hpyi ai lam madung re lam hpe, Amo laika daw kaba 5 kaji 24 hta mu lu ai. Karai Kasang a man hta Kachin amyu sha ni a matu tsap shara gaw, dai ni anhte hkrum sha nga ai nni nkri kaw nna lawt lu na lam rai nga ai. Dai hpe Karai Kasang shatsam ai shanglawt magam bungli ngu nna hkam la let, Karai Kasang jaw ai awm dawm shanglawt ahkaw ahkang a matu ngang ngang tsap sa wa ra ai. Anhte amyu a matu anhte galaw ra ai gaw, nni nkri hkrum ai ni hpe e karum na, jahkrai ma ni, gaida gaina ni, mara n nga jeyang sak hkrum ai ni, roi rip hkrum ai ni maga tsap nna, kaja ai amu galaw let, anhte a shinggyim wuhpung wuhpawng kata hta tengman tara rap ra lam byin na matu rai nga ai. Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung ramma ni gaw, 1904 ning, Manmaw Sasana Wang Sara Robert a nta makau kaw tu ai, Noikrep hpun nhpang kaw nawku daw jau ai lam galaw nna, shakut sharang hpung Christian Endeavor hpe hpaw hpang sai de. 1910 ning hta KBC ninghtan hpung hpaw ai, 1948 January 4 ya hta Munghpaw Myanmar Mungdan ngu shangai wa sai. 1961 ning October 25 hta KIO hte, 1962 February 5 hta KIA hpaw hpang wa sai. 2011 June 9 hta Myen asuya hte KIO, KIA ni majan bai byin sai. KBC gaw, Jahasa ka 27, 2012 hte maren, Karai Kasang jaw ai awm dawng shanglawt lu hkra, KBC shingwang ting akyu hpyi na matu dawdan sai. Lahta na mabyin nhtoi ni hta KBC ramma ni gaw, shawng na hpaw ninghtan da ai hpung re majaw, labau a matu galaw ra ai lam ni hpe galaw sa wa na lit nga ai. Shanglawt lam hpe jaw ya lu ai Karai Kasang hta kamhpa manoi manat hkye shalawt ai masing hta ngang ngang tsap nga na matu rai nga ai. Anhte a pandung gaw shanglawt ai mungdan re. Dai gaw Karai Kasang sharawng awng ai mungdan hpe anhte a lamu ga hta gaw gap sa wa ai lam re. Wunpawng amyu sha ni gaw chyaloi nhtoi kaw nna gade e mung dip ka-up ai lam n nga ai, wang lu wang lang, shinglaw shinglang rai nna nga pra hkrat ai amyu rai nga ai. Tinang lamu ga shadip jahpang hte rai let, madu gaiwang maden nna nga pra wa ai. Myen gumshem hpyen, Hpesit, Japan, mung maden Inglik asuya ni shang chyinglau dip up sha ai kaw nna, wang lu wang lang, madu ahkang aya hkrat sum mat wa sai. Mung masa ahkaw ahkang lamu ga madu lu ai ahkang aya ni n lu mat ai sha n-ga, mungdan kaw nna mungdaw madang de gumyu hkrat mat wa sai de. Anhte Jahasa ramma ni a amyu sha lawt lam tsap shara gaw, ahkang aya n lu ai mungdaw kaw nna, mung-up ahkang aya hte mungdan lu ai de du wa lu na matu rai sai. Kachin amyu sha lam hta tengman ai lam gaw, anhte hpe shalawt na hte simsa lam jaw na hpe chye na let, Karai Kasang a dinghpring tengman ai ramma tai sa wa ra ai. Dinghpring ai lam hpe tam ai, tsawra matsan dum ai lam hpe sharawng awng ai, Karai Kasang a man e myit nem let, hkan hkawm sa chye ai lam gaw, Karai Kasang ra sharawng ai hte amyu sha ni lawt lu na lam rai nga ai. Yawng a ntsa Karai Kasang lam woi ya u ga.